Musica Musica Con calma, un minuto è passato, posizione, questa è la posizione, ma non cazzo, ma non cazzo Dani, cambia, con calma Dani, non ha niente, c'è un braccio broccato, ci sta solo stancato Non è meglio? Non c'est lui, il l'a fait exactement la même étranglement d'un foot. Il arriva il vainqueur de ce combat, la première reprise par un étranglement, Van Vlo, dans le coin bleu, Daniel Miseri ! Sous-titrage ST' 501